Hei gymnasist! Kun tahat teha kaalutletud otsus ja tulla TalTech loodusteaduskonda õppima, tule ja võta osa tuleviku loodusteadlase programmist. Siit saad teada, kuidas geenid mõjutavad meie keha, kuidas keemia abil muuta meie elu paremaks ning kuidas tuleviku toitu arendada. Samuti saad teada, kuidas füüsika abil lahendada keerukaid väljakutseid. Saad teada, kuidas inimene mõjutab merd ja meri inimest ning millised väärtuslikke maavarasi leidub meie maapõuast. Tule ja võta osa. Ootame sind.